Ces yog li ntawd tsam no ces peb tab tom nyob rau ntawm lub nroog Npab Iaj na yom. Tsam no ces peb tab tom tuaj txog rau ntawm lub nroog Npab Iaj, ces peb yuav mus yuav li yog me ntsis khoom siv mus rau tus txiv ntxawm uas tsis muaj poj niam tsis muaj me tub me nyuam ntawd na yom. Peb ho mus yuav me ntsis khoom siv rau tus txiv ntxawm ntawd. Nyob rau ntawm peb lub nroog no ces muaj muaj kab mob ces zaum no lawv tsis pub thaij na, ces nyob rau ntawm lub nroog Npab Iaj no ces tsis tau paub tias muaj muaj kab mob no ces lawv puas pub thaij thiab na. Peb yuav mus nug saib puas muaj na yom. Ntawm no yog chaw tso tsheb na. Tuaj thawj thawj zaug ntawm no xwb ces txhuv tim no na yom. Tuaj thawj thawj zaug ntawm no xwb ces tsis tau paub na. Peb mus nug txhuv ntawm lub nroog no seb txhuv nws ho puas kim los yog tias nws ho puas txawv cov txhuv nram peb zoo li cas. Có xem gạo không? Bao đỏ này bao nhiêu nhỉ? Bao đỏ này có 25 cân gạo Nhật mà cô bán cho cháu là giá 14 thôi. Cô bán cho họ là 15 cơ. Bán cho cháu 14. Là như thế nào? Là 14.000 một cân. Một bao, cả bao là bao nhiêu nhỉ? Cả bao là 3 cân rưỡi, 25 cân. Rồi, ok. Thế thì cho cháu. Ngon lắm, gạo tuyệt vời luôn. Lấy mấy bao? Cháu bốn bao. Ok. Xe cháu đâu? Không, cháu để đây. Sau đó là cháu đi mua thêm ít đồ ngoài lẻ lẻ đó. Cho cái hóa đơn không? Có hóa đơn không? Cho cháu cái hóa đơn. Ntawm no ne. Tsam no ces peb los yuav tais phiab no na yom. Em nghĩ chắc không cần rổ đâu. Em nghĩ chắc em lấy mỗi chậu thôi. Bởi vì chú ấy nghèo lắm nên là anh nghĩ chắc là chú ấy không dùng nhiều quá. Cái này bao nhiêu nhỉ? Em cái đấy 20.000 nhưng cái đấy chưa chắc đã bền, anh mua cho cái này 20.000 cũng bằng nhau nhưng cái này bền hơn. Cái đây được, đúng rồi nhỉ? Cái này bền hơn. Cho anh hai cái như thế này này. Đó. Chậu sắt này cái bao nhiêu? Sắt đấy á? Ừ. Cái đấy 15.000, nhưng mà tôi lấy nhựa thôi. Nhựa. Cái đấy nó mỏng nó chưa chắc đã bền rồi. Đúng rồi. Rồi, chỉ cần lấy một cái mà. Ở đây cái bé đi. Đấy. Ở đây cái này đi. Toàn cái đấy. Rồi cái gì nữa, sao đơ hết cả người lên, không nhớ. Thìa. À đúng, đúng rồi, thìa, thìa. Thìa với muôi, đúng rồi á. Thìa ở đâu nhỉ? Một chục nó bao nhiêu này? Nếu mà ít người thì thôi, anh lấy một hai cái thôi, cần gì phải lấy chục, em bán lẻ mà. Bán lẻ à? Vâng. Một, hai, năm cái đi. Đây, cho hai cái muôi này. Hai cái muôi nữa. Có lấy dao rửa gì không? Rồi, dao chắc nó có, chú có. Ừ, sau đó là cái gì nhỉ? Chắc hết rồi quá. Đây. Có, chắc không cần đến cái đấy đâu chị ạ. Cái này để rửa bát. Ừ, chắc không cần đến đâu. Anh vừa bảo lấy xô. À, xô à? Ừ, có lấy xô, gáo múc nước không? Gáo chắc không đâu, nhưng mà xô chắc có. Không có gáo thì múc nước bằng cái gì? Xô để đựng cái gì anh? Chả biết. Đựng nước kiểu xách nước hay làm gì không? Ừ, xách nước quá. Thì lấy một cái bé bé thôi. Rồi, ok này. Vừa bền mà vừa Rồi đó, rồi cứ đóng gói mấy cái này vào cho anh xem hết thế nào. Ghi cho anh cái hóa đơn vào đi. No ne, tsam no peb yuav tag no ces peb pib saib cov khoom tus no tag li cas ne yom. Nung nước có bao nhiêu chị? Ấm nung nước thì anh lấy cái bé bé này thôi, 40.000. Một mình phụ kịp bằng cái này là vừa rồi. Mình có hụt đây là thế này. Anh có lấy mâm không? Em không, chỗ này chỗ khổng này ạ. No ne yom, tsam no ces peb yuav tau cov lub nab dawb dawb no no ces yog ntsev nws ceev roj tej na. Ces ntawm no yog daim lev, ho ntawm lub nab no ces lauj kaub tais diav. Ho txhuv tseem nyob rau tim no tsis tau nqa los na yom. Ces plaub nab txhuv thiab los rau qhov khoom me me ntawm no ces peb yuav nqa mus rau tus txiv ntxawm ntawd na. Tiam sis tsam no ces cov tij laug los yog cov kwv tij uas lawv tuaj nrog kuv thauj no no ces vim nyob nyob ib lub nroog thiab ces kuv tuaj txog ntawm nroog no ces kuv ho hu lawv tuaj tos, kuv nyob ntawm nroog no tos lawv xwb ces tsam no kuv coj peb mus saib peb cov kwv tij Hmoob ntawm no ua noj ua haus na. Em không đâu, em vào xem đi. No yog nej tuaj lab mus khaub ncaws no los phauj? Thab yuav yog kuv tuaj yuav me ntsis khoom ntawm no rau Hmoob tim Siv Txam tid na, kuv pom nej nyob no kuv ho los saib. Nyob Sib Theem tuaj, nyob nram Suav Paub no tuaj. Xaws kaub hlab ntawm no na. Koj lub npe hu cas no pog? Phauj. Nws Pov no los? Ces nyob rau ntawm, koj nyob rau qhov twg tuaj ne? Ces kuv ho thaij nej ib qho video me me. Yog ntawd no. Ntawm no, ntawm no yog nej lub maiv ntawm no yog nej ua dab tsi, ua dab tsi os? Ncaws laug yog yam li cov khaub ncaws, cov paj ntaub los? Ces no ne yom. Niam ntxawm, kuv ho thaij nej me me os. Ces yog hais tuaj qheb lab ntawm no ces yog koj qheb los los tsis yog? Yog koj yom? Ces ntawm no yog ib yam, yog ntawd tuaj ua los? No, cov paj ntaub Hmoob zoo li pom ntawm no na yom. Ntawm no yog hais lus Hmoob no yus tsis paub lus Hmoob hais cas na. Zoo yam tias lub tshuab nws cab paj ntaub no mas yom. Ces muaj ntau xim xov zoo yam no, ntau xim xov zoo yam no na. Niam ntxawm, ib yam ho nug koj thiab, ntawm no no ces nej ho yuav lub, tias lub maiv cab xov no ne tag li cas? 500 lab Nyab Laj yom. Tab tom tab tom ua cov paj ntaub na. Tsam no yog tab tom ua cov paj ntaub ntag yom. Cov ko yog nyuam qhuav ua los? Ib yam no nws ua puas sai thiab? Yog ib yam tsam no koj ua ne nws puas sai, nws tag sij hawm li cas? Ces txhais tau tias ib yam ib daim dav ib yam daim tsam no no ces txhais tau nws yeej ua qeeb qeeb cuag thiab yom. Ntawm no yog peb Hmoob Nyab Laj tuaj ib yam hais khwv noj nyob rau hauv nroog na yom. Nej tuaj nyob ntawm no nej them nqe tsev ntawm no li cas? Ces tau ib xyoos, lawv ib lub hlis lawv puas xav ib lub hlis li cas? Ntawm no no ces nyob li plaub chav lawm na yom, ces ib xyoos ces tej zaum tag li muaj 2000 dos no na. Ntawm no tag ib xyoos tag muaj 2000. Li ntawd na yom. Kuv ho coj peb los saib lawv ua ntaub rau ntawm no na. Ib pliag zog peb saib zoo cas. Txog los sab pem no, sab pem no mus rau sab nrad na. Daim zoo li pom ntawm no na. Kho tag tsis rov qab kho ib lwm thiab na yom. Kho du du heev na. Ntawm no yog lub maiv khaws tiab na yom. Khaws peb cov tiab Hmoob na, khaws nre no mas yom. Ces ntawm no los khaws tiab. Ntawm no yog lub maiv khaws tiab. Ntawm no na, ho sab nram no no ces yog paj ntaub. Ces yog li ntawd peb nyob tau ntev ntev lawm tiam sis tsis tau npaj tau ces tej zaum peb yuav maj xa khoom rau tus txiv ntxawm ntawd thiab ces peb ho xa khoom rau tus txiv ntxawm ntawd lwm zaug tuaj peb mam saib dua na. Yog li ntawd ces peb ho mus xa khoom rau tus txiv ntxawm ntawd na yom. Tsam no ne yom, tsam no ces tos tau tus phooj ywg nyob rau tim tus txiv ntxawm ntawd lub zos tuaj lawm ces ho zog khoom yuav xa mus tus txiv ntxawm lawm, tsam no ces 11 sij na yom. 11 sij lawm ces peb los Hmoob hlub Hmoob los peb kuj txom txom nyem thiab ces pab tsis tau dab tsi os, lam pab tau me ntsis txhuv noj thiab me ntsis khoom siv me me rau tus txiv ntxawm ntawd thiab los nej tsoom phooj ywg saib los nej tsis txhob xav li cas na yom. Tshuav cov lauj kaub ntawm no, koj muab cov lauj kaub ntawm no tso tom taub hau tsheb tso, cov no, cov lauj kaub tais diav ne, ntawd koj muab dai os. No puas tso dai, saib cov lauj kaub tais diav no seb puas muab tso puas tau li cas. Puas tsav tau yog koj? Tau, tau ces ntawd npaj ib pais koj pais ntej. Npaj pais thiab no lawm ntawd. Ib lam muab xa rau nram yawg tsev thaib qhov video rau nrad rau. Li ntawd mas. Yog li ntawd tsam no ces peb Hmoob hlub Hmoob peb ho tuaj txog rau ntawm tus txiv ntxawm no lub tsev lawm ces tus txiv ntxawm no nyob rau nram hauv na yom. Ces peb ho pib xa cov txhuv noj tej no mus na. Peb ho pib xa txhuv no mus na. Txhuv noj thiab xab mij ntawm no. Peb ho pib xa mus rau nrad na. Ho lam muab xa mus rau nrad ib pliag. Txiv ntxawm nyob rau nram tsev no. Nyob tsev txiv ntxawm. Hnub no kuv xa ntsiab tuaj rau koj na. Ces yog li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom, tsam no no ces peb Hmoob hlub Hmoob peb twb ho xa tag cov khoom li yog hais tias yam li nej pom ntawm no, xws li yog hais tias txhuv noj los yog hais tias ntim tais diav rawv los yog hais tias ntsev me ceev mij noj los roj los yog hais tias lauj kaub tais phiab los yog hais tias tej no no mas yom, los yog ib daim lev pua thiab no ces hnub no peb Hmoob hlub Hmoob peb twb ho xa cov khoom ntawm no tuaj txog rau tus txiv ntxawm uas txom txom nyem tsis muaj poj niam tsis muaj me tub me nyuam ntawm no lawm. Ces tsam no no ces peb ho xa tuaj txog rau tus txiv ntxawm ntawm no lawm ces peb ho mus nrog rau tus txiv ntxawm ntawm no nws tham ob peb los pem. Txiv ntxawm, koj puas muaj ib lo lus hais li cas rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg saib sawv daws os? Niam txiv txom txom nyem, niam txiv txom txom nyem, niam txiv tuag ntxub lawm, txom txom nyem ntxub lug, tsis muaj phooj ywg, tsis muaj phooj ywg, tab no xwb, kwv tij neej tsa los tuaj thu los, tsu los zoo lauj, tab no txom nyem, niam txiv tuag ntxub, niam txiv poob ntxub, txom nyem hlub lug xwb lauj. Ib yam hais li no yom, tus txiv ntxawm ntawm no no los niam txiv los kuj tuag ntev ntev lawm thiab, ces zaum no nws nyob nws ib leeg ces kuj hais tias ua ntsoj ua ntsuag li yog thaum hluas los lawm ces txom txom nyem ces lub neej los yuav tsis tau poj niam li ub li no, ces muaj ntau qhov txom nyem kawg nkaus. Ces tus txiv ntxawm ntawm no nws thiaj li nyob nws ib leeg tsis muaj poj niam tsis muaj me tub me nyuam na yom. Ces hnub no peb Hmoob hlub Hmoob peb ho tuaj pom txog no ces peb ho yog hais tias peb hlub kawg nkaus tiam sis peb ho pab tsis tau ib qho dab tsi kom tias tseem tseem ceeb na ces peb ho pab tau me ntsis me ntsis khoom zoo li no rau tus txiv ntxawm ntawm no xwb. Yog vim li ntawd ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej leej twg nyob rau lub teb chaws twg nej ho pom txog los thov nej ho hlub txog rau peb cov kwv tij Hmoob los yog ho hlub txog rau peb haiv Hmoob nyob rau pem toj siab thiab yom. Yog li ntawd ces kuv ho coj peb los ntsib tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws peb nrog Hmoob hlub Hmoob ho los ntsib tus txiv ntxawm ntawm no li no. Txiv ntxawm, koj puas muaj ib lo lus hais li cas ntxiv rau cov kwv tij lawm os? Koj puas muaj ib lo lus hais ntxiv lawm? Kwv tij, hlub tau paag, paag tau txhub los puas sis tau txhub lauj, has tas paag tau nyias tais dab tes coj ua noj lauj, has tas paag los zoo lauj. Ua tsaug lauj. Tsis ua cas, qhov no yog tsis ua cas yom. Yog li ntawd ces nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Koj puas hais dab tsi ntxiv hais tau mas. Tau nyias Zaum nyias txhua qhov laub tas coj lus pam tau pem tus ntsuag los tas nam txib tus poj ntxub tseg pam los nyias txhua qhov tes tau lauj. Ces tsis ncaj qab lawm ces ib yam kuv ho qhia koj yom, ntawm no yog li plaub nab txhuv, ntawm no yog plaub nab ntsev thiab ib nab me ceev, ho ntawm cov no yog cov tais diav tais ntim thiab li rawg los yog tais diav tais ntim tej ntawd. Ho xab ntawm no yog xab ntse, ntse qhuav no yom. Ho ob xab no ces yog ob xab mij na. Ho ntawm no no ces hnub kuv ho pom tias koj tsis muaj lauj kaub no ces kuv ho yuav tau li ntawm no yog peb lub lauj kaub, peb lub lauj kaub thiab ob lub tais phiab loj thiab ib lub tais phiab yau no, no nrog rau lub hwj dej thiab lub thoob nqa dej los yog tias lub yias koj ho tau ua zaub tej no mas yom. Ces koj ho nqa cov lauj kaub ntawm no thiab cov roj tej no lawm ces koj ho coj mus siv es koj ho tau siv rau koj tus kheej. Yog li ntawd ces, yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws cov, yog li ntawd yog peb twb coj nej los ntsib rau tus txiv ntxawm ntawm no ces kuv ho coj nej los ntsib zoo li no xwb. Kuv ho rov coj peb mus saib tus txiv ntxawm ntawm no lub vaj lub tsev ib zaug thiab. Es yog li ntawd ces peb ho sib ntsib dua rau lwm zaj video los yog hais tias peb ho sib ntsib dua rau lwm tus neeg uas peb Hmoob yuav hlub Hmoob yuav mus tau saib tom ntej no los yog peb Hmoob hlub Hmoob yuav mus pab txuas ntxiv tom ntej no no mas yom. Yog li ntawd ces sib ntsib dua, peb ho sawv daws mus saib tus txiv ntxawm ntawm no lub vaj lub tsev yom. Yog li no na yom, nim no yog cov me tub tuaj saib peb Hmoob hlub Hmoob nqa khoom tuaj rau ntawm no na, rau cov tij laug pem no. Tuaj saib peb Hmoob hlub Hmoob ho nqa khoom tuaj rau tus txiv ntxawm ntawm no na, ces tsam no ces peb ho mus saib tus txiv ntxawm no lub tsev dua ib zaug ntxiv na yom. Ib yam kuv hais na, ntawm no ces yog sab nrad, sab phab ntsa sab nrad na, ces zoo li no na ces ho mus saib rau pem no. Txiv ntxawm, peb ho rov qab thaij dua koj lub tsev me me ib pliag. Ces ntawm no na, ntawm no yog hauv vaj hauv tsev zoo li nej pom ntawm no na. No na, txom txom nyem kawg nkaus ces hnub no peb Hmoob hlub Hmoob peb ho tuaj txog ces peb ho lam tuaj yuav me ntsis khoom me me, peb pab tsis tau ntau, peb pab tau me me xwb los peb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nej tsis txhob xav li cas os. Peb yeej hlub hlub kawg tiam sis peb ho pab tsis tau ntau ces peb pab tau me me no xwb, nej txhob xav li cas na. Ntawm no ces yog chaw pw na yom. Txiv ntxawm Vaj, hais li ntawd ntawm qhov daim npaj no ces yog koj qhov chaw pw ntawm no ntag los? Ces ib ntsis koj li nqa daim lev tas koj los pua rau ntawm qhov no, koj li ho muab cov no ntsaig ntsaig dua rau, muab daim lev pua rau koj thiaj li tau chaw pw. Ntawm no na, ces peb ho yuav tau lub lauj kaub tais diav rau txiv ntxawm vim tias txiv ntxawm ces ho tau lub lauj kaub tais diav tsawg tsawg zoo no xwb ces peb ho yuav tau lub lauj kaub tais diav rau txiv ntxawm na yom. Ces yog li ntawd es kuv ho coj peb los sib ntsib los saib zoo li no xwb. Yog hais tias peb tsoom phooj ywg sawv daws nej leej twg ho xav saib zaj video pom tag tag lub tsev no ces nej ho saib rau zaj video peb Hmoob hlub Hmoob peb ho tau tso ua ntej na yom. Vim yog zaj no no ces peb ho nqa khoom tuaj lawm xwb, ho zaj uas peb ho thaij lub tsev no ces nyob rau zaj ua ntej lawm na. Ntawm no li yog khoom siv khaub ncaws hnav na yom. Rau pem no na, cov me nyuam no tuaj saib thiab. Yog li ntawd ces kuv ho los ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws zoo li no xwb, ho sib ntsib dua peb tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Nyob zoo os. Yog ntawd tsam no ces peb ho muab khoom tus txiv ntxawm tag ces sov sov ces peb ho los mus yuav kev lees tim no noj na. Kuv los cov dawb dawb ko kuv tau mas. Saib kuv saib cov me nyuam, tom yog txhua tug ne, ib ob tsib tug me nyuam. Muab kuv li rau tug, rau tug. Ib ob peb xya tug. Yuav rau tus kev lees no, kuv nqa cov kev lees mus me nyuam tom no kuv mam nqa yeej los koj. Ntawm no, saib peb cov me nyuam Hmoob nyob pem toj siab no. Li los rau kuv los kuv mam li, li cas los kuv mam nqa los koj. Kuv nqa kev lees rau cov me nyuam no noj na. Ub, tus no poob lawm. Tij laug muab kev lees li noj na. ntxhais na. Ub, poob lawm, khaws tus ko Maiv. Tus Maiv ntxhais na, kiag pab tij laug txais yuav poob lawm na. Txais mas. Tus me tub no thiab. Tus Maiv ntxhais no thiab. Tus Maiv ntxhais no thiab. Noj kiag lees na. Koj lub npe hu cas? Tus Maiv ntxhais zoo nkauj no na. Koj hu Ntxhee los? Ntxhais no yog. Maiv ntxhais no ces hu Ntxhais kiag thiab yom. Koj ne, koj hu cas? Ntxhee no yog. Lub npe zoo kawg, tib cov zoo nkauj xwb. Koj ne, koj lub npe hu cas? Npe hu cas? Txaj muag kawg yom. Yog li ntawd ces peb ho rov qab mus dua na. Ho rov qab mus dua, ho rov qab mus dua rau sab tom zos. Peb ho rov qab mus dua na yom. Yog li ntawd tsam no ces kuv xa khoom rau tus txiv ntxawm ntawd tag lawm, ces tsam no kuv ho los mus tsev. Ces tsam no kuv los mus tsev no ces pom tag kuv tuaj na yom, ces kuv pom peb cov me nyuam Hmoob tshav ntuj kub kub kawg nkaus ces lawv ua si taug kev coob coob kawg nkaus na. Ces tsam no kuv yuav kev lees, ib nab kev lees no na yom, kuv yuav nab kev lees ntawm no. Ces kuv ho taug kev seb puas ntsib peb cov me nyuam Hmoob cas ces kuv ho muab kev lees rau lawv no mas yom. Tiam sis kuv me ntsis ntshai thiab na, vim tias peb cov Hmoob nyob rau sab no no ces yog hais tias ib tug neeg txawv dhau kev yib cev ib tug kev lees rau koj xwb no ces koj yeej, cov niam txiv ces lawv yeej xam tias ntshe tsam yog neeg phem lauj ho muab tib tug kev lees li ub li no rau noj lauj no ces kuv kuj ntshai thiab na. Ces kuv mus ntsib li yog peb plaub leeg me nyuam ntawd no ces kuv thiaj muab, yog hais tias ntsib ib leeg xwb ces tej zaum kuv tsis muab vim kuv ntshai ntshai thiab ne yom, tsam lawv ho xav yuam kev li cas rau kuv thiab. Npam tas tuaj taug kev ntawm tej no twb pom coob coob kawg tiam sis tsam no ces ho tsis pom muaj li ne yom. Yog tsis pom muaj lawm no ces kuv ho mus tsham rau, mus saib no mas yom, mus saib kuv ib tug phooj ywg. Kuv yog nws thiab wb sib hu hauv xov tooj xwb ho kuv yeej tsis tau ntsib nws dua, nws yeej tsis tau ntsib kuv dua li thiab na. Tiam sis kuv ho paub nws lub tsev, kuv ho nug nug ces kuv ho paub nws lub tsev lawm. Ces li ntawd kuv mam li nqa cov kev lees mus saib nws cov me nyuam. Ua tsis los txiv ntxawm? Nyuj los los? No, kub kub kawg ces kuv muab ob tug kev lees rau koj noj taug kev. Tau. Twb yog kuv mus saib peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab zos tom no los xwb os. Tom Siv Txam na yom. Los yog Hmoob Dub mas kuv tsis paub xeem Hmoob tsi. Kuv nyob Sib Theem os. Kuv yog Hmoob Muas na. Kuv yog Hmoob Muas nyob Sib Theem tuaj. Pem koj muaj thiab los? Li ntawd ces kuv ho mus pem no ib pliag kuv li los. Tsis ua cas, es nyob dhau tuaj kev tim ho los nrog kuv tsham. Yog li ntawd no yom, ntawm no muaj ib tug pog tsis txawj hais lus na yom. Mus ntawm no tsis txawj hais lus, ces kuv muab ob tug kev lees rau nws thiab no na yom. Kev lees os. Sib ntsib dua. Bye bye. Yog ntawd ces tsam no no ces peb ho mus rau pem kuv tus phooj ywg no, ho mus saib nws lub tsev ib muag no. Yog hais tias ho dhau zos na yom, ces ho tsis ntsib leej twg ces cov kev lees ntawm no tsis pom qab muab rau cov me nyuam Hmoob leej twg li ces ho mus tom no seb puas ntsib nws cov me nyuam ces peb muab cov kev lees no rau cov me nyuam no noj rau, rov qab los na. Kev nqaim kawg na. Ces nyob tsev los npawg tub nyob tsev tom koj ne? Nyob. Cov me tub koj los kuv muab kev lees ne. Los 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 los. Kuv tuaj tom npawg tub ib pliag tom npawg tub no mas. Muab ib tug rau tus Maiv na koj thiab. No mas koj ib tug thiab mas. Seb puas tau txhua ne. Tij no. No mas. No mas, no mas. Tsis yog kuv mus tuaj tshav tsis tam no na. Maiv koj puas tau no? No thiab. Tsis yog nqa mus txog kis no, muab ob tug no rau sib sib. Tau. No yom, kuv tus phooj ywg nyob rau tom no na. Tsis paub yog tseem ua dab tsi ne, yog yuav pw los yog yuav nyob? Yog tseem pw los? Yog tseem pw thiab ces cia lwm zaug kuv mam tuaj tshais yawm dua twb tau mas yom. No ne yom, no yog yawm lub tsev, kuv tus phooj ywg nyob rau ntawm no. Tab tom ua hauj lwm no na yom. Tab tom ua lub tsev da dej nyob rau ntawm no no ne. Ces ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob na yom. Tus tij laug ntawm no tab tom da dej rau ntawm no. Ua lub tsev da dej no mas yom, tsis yog da dej, tab tom ua lub tsev da dej rau ntawm qhov no. Yog li ntawd ces kav liam lauj, nws tsaug zog lawm thiab ces peb tsis mus tod lawm. Es cia lwm zaug no ces peb mam rov qab tuaj tshais dua. Tij laug, kuv ho mus tsev, lwm zaug kuv mam rov qab tuaj. Kuv ho mus tsev. Tau, tsis ua cas, kuv mus tsev ne, lwm zaug kuv mam rov qab tuaj. Sib ntsib dua na. Ntawm ces tsaug zog thiab no ces peb ho mus tsev, lwm zaug peb mam rov qab tuaj na yom. Yog li ntawd ces ho sib ntsib dua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, sib ntsib dua sawv daws rau lwm zaj video na yom.